Hrơi anai Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp jing hăng tơlơi mơdah, anŭn dua ayŏng adơi kơmơi hmâo kiăng tôm bưp anai rai tơlơi yet lĕ. Alo, hiư̆m pă hiam tơčan wa ñu? Hiam wa ñu, mơ̆ tơ anai. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta kiăng tlaih čun ƀiă kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi ƀing mơnuih jưh anih Thái Lan, ta lĕ ta tui ayŏng adơi ta ră ƀuh tui Y Quynh Ƀuôn Dăp. Tui đeh ta Y Quynh Ƀuôn Dăp lĕ, ta tui hăng Yuan lĕ, ñu lĕ khủng bố. Samơ̆ mơnuih khủng bố anai lu mơnuih čar ring gah hăm kăn anai lĕ tui nước Mỹ čŏng khủng bố yua hơget ƀu mă Quynh ôh lĕ pô pia anai čar Canada, hiư̆m pă tui ih ƀuh tơlơi anai lĕ. Tơlơi anai wa ñu, snei wa ñu. Yuan gơ̆ khủng bố djơ̆ Y Quynh ôh wa ñu. Yuan gơ̆ khủng bố djơ̆ ta ôh. Mơ̆ng ea ta lĕ, ti ala ta ƀu djơ̆ čang yơh, čuh ƀô̆ wa ñu, Yuan lĕ mai tĭ ôh yơh. Phần thăm lên, dơ̆ng mơ̆ Huế đi. Ƀu Yuan lĕ, mơ̆ ƀĭt ôh Yuan mơ̆ng kơdih, lĕ hrĕ ti ala čar, lĕ ti djai hĭ drơi. Lŏn drơi ñu mă hĭ. Ƀu yơh, tŭ mă ñu mă hĭ, sang drơi ñu mă hĭ, mă djai, čuh pơdĕ. Hrơi anai ñu djai, drơi pơdă lah, pơčuih lah. Ti anăp ñu, ti anăp tê, kơ kiăng mơ̆ kơ tê. Ƀơi kơ lăm kiăng mơ̆ kơ sô, kơ kiăng. Tê kơ, ih mĭn anai. Snăn ñu pơră, ñu lăm drơi pơră. Ñu Y Quynh ôh. Ih tŭ mĭn nik sĕ lăng kơ anai dia. Nước Mỹ, nước chống khủng bố, ih lăng tại sao ñu nhận Y Quynh Ƀuôn Dăp, ih sa čô khủng bố. Mơ̆ ñu khủng bố lĕ, ih ƀuh yơh. Mơ̆ djơ̆ ôh. Yuan kơ laĭ kơ khủng bố. Drơi mơ̆ djơ̆. Ih ƀuh yơh. Sĭt ngă ih thâo mơ̆ djơ̆ lĕ dơ̆ng mơ̆ng hrơi 11 mlan 6 mơ̆n sĭt ngă, hrơi anai lĕ ngày 16 ƀuh yơh. 16 tháng 7, čang lăng trŭn ti anŭn tuh hao ngă, ia tiêu ia tur, ƀuh yơh, năng, ih lĕ pơră, mơi ƀu mă pơră ih ƀuh yơh, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ, lĕ anŭn, Interpol, FBI, ƀu dưi ôh ñu lĕ brung, ƀuh yơh. Ƀuh ih lĕ pơră, ƀu mă pơră ih anai sĭt ngă ih mă pơră. Lah. Anŭn lăng ƀuh yơh ñu pơră. Ƀuh yơh, ñu ƀu djai, ñu ngă sat ƀai, ñu laĭ kơ pơră, ƀu hmâo pơră ôh, tơ̆ng anai dua tui anai sui lĕ ƀơi ih kha, anai ƀuh yơh. Pơră sĭt ngă ñu ih ƀuh pơră, dê ñu dê. Sô sơma ñu khen klĕ ñu biă lăng tơ̆ng mơčar anai nă kơ ih. Lĕ ñu drŏng lĕ trung tâm thương mại thế giới, ih ƀuh yơh. Prăk arăng lu, nŏk arăng hmâo, bruă nền văn minh arăng, kỹ sư, thạc sĩ, tiến sĩ arăng, nŏk arăng ñu năm djai. Kơ anai hmâo. Lŏn tui ia ƀu brŭ ñu năm nă, ih ƀuh yơh. Djơ̆ pơră. Lĕ anŭn nước Mỹ, lĕ nước chống khủng bố. Lah. Chống khủng bố, kơ dah ñu nhận Y Quynh Ƀuôn Dăp. Jing lĕ ñu khủng bố ƀĕ yơh. Yuan xiêm lĕ khủng bố, Mi lĕ djơ̆ ôh. Ih định nghĩa kâo sĭt ngă, ih tự khủng bố, ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn Y Quynh Ƀuôn Dăp lĕ mơnuih hmei, mơnuih siam, mơnuih Yuan. Djơ̆ mơnuih pơră, djơ̆ mơnuih pơră ôh, djơ̆ mơnuih sat ƀai, mơnuih Yuan, mơnuih jăk, mơnuih siam. Tơdah ih ƀu ƀĭt mơ̆ ñu lĕ kơ Thái Lan. Anŭn yơh. Ih ƀu ƀĭt ñu, ñu ƀu hmâo ƀĭt ôh. Sa, ñu laĭ cưỡng bức, dua lĕ tra tấn, klâo lĕ mất tích, klâo mơ̆ng ta anŭn Y Quynh mơ̆ ti tĕ. Ƀuh yơh. Anŭn mơi ƀu brơi ƀu ƀĭt ôh. Biă dah tơdah ih čang ƀu ƀĭt ôh ñu laĭ ñu tơ̆ng Tô Lâm. Quynh Ƀuôn Dăp là phép thử của Tô Lâm yơh, ƀuh yơh. Phép thử gì? Ih lăng phép thử công lý, lĕ anŭn phép thử các quốc gia. Dŏ trên thế giới, mơ̆ hmâo dŏ hai ngàn ôh, tơ̆ng ih ƀuh yơh, ih ƀuh yơh. Sa anai ƀu hmâo djơ̆ khủng bố ôh drơi ƀă. Y Quynh pơdjai kơ ƀu thâo ôh. Kơ ti dŏ lač kơ gơ̆, dŏ hai kơ ñu čeh luar kơ gơ̆. Brơi kơ ư, brơi kơ blŭ, sĭt kơ blŭ yơh. Sa kâo ƀu mơ̆ mlô, anai. Anŭn ih mơ̆ mơ̆, ih dŏ mă sơn, thâo ƀă ti pel. Kơ Thái Lan, ih ƀuh yơh. Ih thâo kơ ƀuh yơh, anŭn snăn, ih čang hlao. Dah mơ̆ blŭ ñu pŏh, mơ̆ blŭ biêng, mơ̆ blŭ mơdjai, ñu laĭ. Anŭn yơh. Prăk mă dŏ anai bằng chứng dŏ anai mơ̆ UN, mơ̆ quốc tế, arăng blŭ dŏ luar. Bằng chứng. Mơ̆ xác thực có quyền. Samơ̆ Y Quynh Ƀuôn Dăp. Jing arăng laĭ lĕ, Y Quynh Ƀuôn Dăp lĕ, mơ̆ hmâo liên quan. Tơdah liên quan lĕ Y Quynh mơnuih pô lăp ăt dưi mơ̆n. Pô lŏn, yua ih ôh lŏn anai, ih kơ pơnah, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ih ƀuh, jing wơ̆t ih čeh dua, ih ăn. Tơdơi ih ƀuh yơh. Ƀing sang Mi, ƀudah Canada, ƀing sang ăk, mă ƀing ăk lŏn snăn. Ôkê, bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa, ih rŏm sang ih hmư̆ laih. Kơ tơlơi yơh lĕ tơ ayŏng adơi kơ mơi ih tha ñu ƀan, tơlơi tlaih čun. Kơ bruă Yuan lĕ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ mơnuih teroris. Anŭn lĕ mơnuih khủng bố anŭn lĕ ƀu găl ôh ƀơi anăp quốc tế, yua tơ quốc tế yơh, Liên Hợp Quốc yơh, arăng iâu nước Mỹ chống khủng bố. Pơ ñu anŭn lĕ hĭ kơ chống khủng bố yua hiư̆m pă lĕ. Mỹ tơ hmâo tơlơi dưi brơi Quynh Ƀuôn Dăp nao pơ Canada hoặc là nao pơ Mỹ, anăp anai. Anŭn tơlơi anai ñu rŭng pơmă tui ta ƀuh anai ñu hơčâo Quynh đôč hă. Thâo ngă kơ bruă tui kơ ƀuh lĕ yua ñu hil mă mơ̆ng tơdeh Quynh. Dah hmâo 200 mấy chục bản kơ tơlơi mơit hră Hội đồng Liên Hợp Quốc tơlơi ñu ngă sat ană Jrai pê anŭn yơh. Mă mơ̆ng anŭn yơh ñu hil. Anai lĕ truh ngă ngày 11 tháng 6 vừa qua 2023 anai lĕ ñu čăp mơ̆ng anŭn yơh, ñu áp đặt ñu lĕ Quynh kơ yơh, ñu čŭt čur. Hmâo pơtuh phao gah anih trụ sở, gah krĭng Dak Lak dih. Huyện Đắk Tô sa ču Quynh anŭn. Yua dah yua hơget lĕ. Ta ƀuh tơlơi anai lĕ. Ñu kiăng, mơ̆ kơ ñu tăm yơh ngă kiăng pơrai kơ ană ƀôn sang, samơ̆ ñu ƀu găl ôh. Ñu mĭn rơnŭk ñu anai lĕ, ñu mĭn ană Đê, ană Jrai tăm lŭk tih ñu lĕ. Samơ̆ ñu hmâo mlŭk ôh, mĕt wa ñu ană ƀôn sang. Đê Jrai tăm hmâo mlŭk ôh, hmâo tơlơi rơgơi lu. Tui ñu mĭn ñu mă Quynh anŭn ñu chiến thắng ñu lĕ. Samơ̆ ƀu thâo ƀu djơ̆ hơčâo Quynh ôh. Wơ̆t kơ mơi pô, wơ̆t Y Thanh anai, wơ̆t Ma Sơn, wơ̆t Ma Ju lu. Tui hiăp đĭ. Ñu anăm mă abih ôh. Tui ñu mă Quynh anai ƀu yơh, tui Y Thanh, tui Kâo Dơ̆ng, tui Ma Sơn, tui Ma Ju, tui Ôr đĭ. Hĭ anăm abih, ƀu abih ôh mĕt wa. Yua anŭn tơlơi mơi ngă tơlơi anŭn mơi hmâo pơdơi rai mơi hmâo kơdŭn, hmâo huĭ ôh. Yua hơget lĕ mơi thâo bruă sĭt. Ƀu djơ̆ mơi ngă bruă arăng ôh, mă bruă Mi, mă bruă Prăng. Ră anai kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ, tui kơ mơi pô lĕ tui mă bruă ƀôn sang Đêga ta pô, ƀu djơ̆ mă bruă kơ Mi ôh. Yua anŭn brơi tơ ih anăm jrôk jơlan, anăm sŏk ngŏk, laih dơ̆ng anăm hmư̆ kơ Yuan plư ôh. Hlâo ih hmư̆ ih pơñen hlâo, hlâo ih pơñen ih lăng. Tui bruă anŭn ih tui. Tui bruă hơget anŭn anai mơi hiăp čơblŭ ngă pơkŏn anŭn tơlơi anŭn ih anăm tui ôh, kơ đa yua dah ră anai lĕ ñu plư ih. Anŭn anai tui kâo hmư̆ anai wa ñu, tăm tih lĕ kâo hmư̆ lĕ ngày tháng 10 anai mơ̆, tơlơi ñu ur krao. Samơ̆ kâo mĭn lĕ ngày 12, ngày 13, pă anih ñu yua gah tơpul Yuan ñu mơ̆n anŭn. Ƀu ƀuh ur ôh. Hiư̆m pă lĕ tơdah ur tơ ih ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp, hiư̆m pă ană ƀôn sang Yuan ñu hiư̆m pă ih ƀuh tơdah anŭn lĕ. Gah Yuan hải ngoại lĕ ur lĕ. Ñu thâo mơ̆n tơdah anai. Păng ñai kơ mơ̆ng klă kơ mơ̆ng anai, sĭt ngă ih lŏn ñu lĕ. Biă mă ñu lĕ anŭn, lơ blan 10 anai lah. Ƀing Yuan tơpul čar Ñom trŭn hơdră. Ƀing hoạt động dân chủ hội 8406, pă anih lŏn čar Việt Nam kiăng ur. Blan 10 anai, samơ̆ tŏ mơ̆ng blan kâo mĭn lơ 12 tăm blan tih. Kâo mĭn ñu ur. Truh kơ anai ka ur yua hiư̆m pă phương hướng ñu dăp pơdră anai. Laih dơ̆ng Bộ Ngoại giao Việt Nam, arăng iâu ñu mơ̆, nao tôm ƀơi anih Phần Lan kơ tơlơi yơh lĕ kơ bruă về vấn đề người nhân quyền và người dân bản địa. Kâo hmư̆ anŭn. Anai dah ih lăng video ih ƀuh kâo pơdah anŭn ƀing ñu họp khẩn ƀing ñu. Kâo hmâo video anŭn. Yua anŭn anai, ta ƀuh ñu rŭng pơmă ih wa ñu, hiư̆m pă tơ ih ƀuh lĕ. Tui si kâo ƀuh dŏ anŭn snei wa ñu. Ai, ñu pia, ai đi lĕ, tang, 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 hâo, hâo, tang, nĕ, tang, nĕ. Sĭt kâo lač anŭn, kâo lač anŭn kâo ƀu ngă ôh. Sĭt kâo lač anŭn kâo ƀu brơi ih thâo kâo ngă. Ñu, ih lăng kơ Israel anai lăng. Tum rơngiao tăm, tum, tum tuh nŏk dŏ vũ khí hạt nhân dŏ Iran. Dŏ ñu ƀôt ñu chế dŏ phao răm kui anŭn tên lửa anŭn ngă nao čar Israel. Nhà máy ñu nŏk ñu nghiền nát, nŏk ñu trộn bột. Israel lăng ñu anŭn. Ƀiădah dŏ anŭn thâo hĭ ƀiă Israel lăng kơ mơ̆ nao, thâo lĕ ñu nŏk lăng hĭ. Ƀiădah klip mlam, mlam dŏ, mlam lui. Dua mlam lui. Hàng 9 máy bay. Ƀuh yơh. Bật F-16, bật F-18, bật F-35, năk lăng, năk lăng ƀơ̆ng. Ƀuh yơh. Kơplăk kơ čar. Čar Iran. Ih mĭn ñu huĭ, Iran găp ñu huĭ ôh ƀuh yơh. Ih tlôn mơ̆ huĭ. Samơ̆ anai, ih mĭn dah, dŏ ñu lač anŭn ñu mơ̆ ngă. Anŭn deh. Chiến lược yơh. Tin pô ih, Iran anŭn ñu mơ̆ ngă, tin pô ih mơ̆ Iran anŭn, anŭn ñu kơtang. Sĭt ñu. Jing lĕ, jing čang bruă anŭn lĕ. Jing lĕ, ñu mơ̆ thâo tuč, mơ̆ thâo ruai, yua ñu prê lĕ. Ƀuh yơh. Jing rơbŭ, rơbŭ kơ ƀing mă ƀing rê lăng, ƀing mơ̆ biă, rơbŭ yua ta, ñu mơ̆ thâo tuč. Jing yua jing ta lăng hơn 60 năm nay. Ƀĕ kơ 60 thŭn lĕ. Dơ̆ng mơ̆ng 66 anai ƀuh yơh. 10 thŭn mơ̆n. Ƀiădah lĕ, hlŏng truh hrơi anai ka ruai. Ih lăng anŭn, ih lăng lŏm mơ̆n, ƀu lăng kơ kơ mă, em mới lăng. Ƀiădah čăp ti anŭn anŭn tăm, tăm, alê, nao, ya, nao, nao. Snăn mơ̆n anai. Sĭt ngă. Ñu mơ̆ ƀu ƀuh ôh, ñu pia đi čar. Anŭn dŏ tơlơi đi čar chính trị ñu pia. Nói về chiến tranh chính trị là Mỹ số 1 hàng đầu. Nói về kinh tế là Nhật Bản. Yua tăm ñu mơ̆ ƀu. Ih ta anai. Mai lŏ ƀuh lô, mai lŏ ƀuh kơ lai mă. Kơ kông an samơ̆ 2015 lĕ. Mai nao yơh. Lŏn ala mơi čih lĕ, tŭ mă mơi čih lĕ. Anai mơi nao yơh, kơ tui ah. Mơi nao yơh. Khua pô pơtô. Pô pơtô, mơi nao, mơi nao yơh. Ih ƀuh yơh. Ih mơ̆n ñu ta nao lŏn ala ñu. Ñu nao, ñu đĭ ai tiê. Ñu pia tŏ. Ñu hmâo tŏ ƀing čŭt hăng ai tiê ñu nao. Sŭk ñu nao. Ñu ƀuăn lĕ, ñu nao, ƀuăn lŏn čar. Snăn mơ̆ tŏ ih lĕ Yuan mơ̆. Dŏ arăng thâo ñu ngă ôh. Dŏ arăng ƀu thâo. Ñu ngă anŭn dih. Yua lĕ. Ok. Ñu ngă anŭn lĕ ñu brơi rŭng tô ê. Mă lĕ ñu rŭng ñu lâo. Lĕ ih tơbră ih anŭn, anŭn anai kơ ƀuh anŭn anai kơ anh mă anŭn anŭn kơ. Ñu lua lĕ anai, ñu lua rao blŭng tăm. Đŭng ih ngă. Anŭn ñu. Ñu mơ̆ lăp. Snăn mơ̆. Tui kơ ƀuh hơdră anŭn hă wa ñu. Tui kơ ƀuh hơdră anŭn samơ̆ pha ria mơ̆, lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn ta hmư̆ hlâo lĕ yơh. Ta pơdŏng hlâo lĕ mơ̆. Samơ̆ ta ƀu ƀuh mơ̆ng anŭn hiư̆m pă dua tlâo blan anŭn kơ tur đôč yơh. Ta mă hơdră anai msĕ mơ̆n ai ñu. Anŭn kâo mĭn ñu. Ok, bơni ih lu wa ñu anai, abih mông laih, kơ tơlơi yơh tơlơi anai. Bơni ƀuôn sang khăp ing, ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơ mơi yơh tơlơi, mơ̆ng mơnit mông dua mơi mơdah đĭ kơ tơlơi yơh tơlơi anai. Bơni ƀuôn sang.